les années 80, toutes les motos un petit peu trail étaient avec ce genre de décoration. Et moi, quand j'étais petit, j'étais fasciné et Robin aussi par ça. Avec des motifs léopards un peu animaliers. Enfin, moi, c'est ma vie, ça, tu vois. La nuit, il n'y a pas de bruit, le téléphone ne sonne pas, on est tranquille, on est tous les deux. C'est là que t'es fermé sans secret, vraiment. C'est la fin de la journée. Quand je vois Robin arriver avec un garde-boue de crosse, le mettre sur la moto, on n'a ni queue ni tête, c'est que début de la fin, tu vois ce que je veux dire? Le custom, c'est pas simplement prendre des pièces et monter sur une moto. Le custom, c'est vraiment, c'est un lifestyle, c'est essayer de faire en sorte que ta moto te ressemble. On la regarde, on l'observe, il y a ce temps. Et à partir de là, on enlève d'abord nos premières contraintes, des choses qu'on trouve inesthétiques, et que justement, on va pouvoir embellir. Royal Enfield a un département custom qui s'appelle Custom World. C'est pour ça qu'on est ici directement identifié, parce que c'est une moto qui est vraiment faite pour ça. Royal Enfield devient de plus en plus populaire en Europe. C'est des bonnes motos à custom parce qu'elles ont été pensées de façon très simple. Et donc ça, c'est la meilleure base d'inspiration, en mettant surtout toutes nos influences des motos de course des années 80. Avec Robin, à 10 ans, on jouait à la console de jeux vidéo et nos parents partaient en moto avec des motos vertes, roses, violettes pour aller faire du off-road. Et c'est ça qu'on veut continuer en fait de faire vivre à travers notre travail, nos motos et notre lifestyle. On est dans le sud de la France, ça chante. Chez nous, on a quand même une couleur assez extraordinaire avec les salins, avec les étangs. Ça nous parle énormément et c'est fait partie intégrante de notre travail, ça c'est certain. Et après, c'est là que le processus créatif commence. On dessine à la main après en fait des lignes, des réservoirs, des choses pour vraiment complètement changer la ligne de la moto. Et donc on mêle avec Fred ses compétences mécano-soudure et mes compétences numériques. Et à partir de là, on commence à essayer des choses. On met des pièces, on dessine, on prend du carton, on découpe, on colle. On a la force de pouvoir mélanger ce qui est fait à la main avec tout ce qui est high technology. C'est de garder vraiment un petit peu l'âme de la moto. La shotgun, une moto qui est vraiment prévue et conçue pour être customisée. Moi, petit, j'étais fasciné des trails, ces motifs animaliers, cette dynamique des couleurs. Ça m'inspire beaucoup. En fait, on a fait un mix entre ses inspirations et les miennes. C'est-à-dire que bon, on se prétend pas artiste, mais on a toujours une démarche artistique. Et à la base, c'est quand même une histoire de fraternité et de passion. Cette émotion, elle est née de notre amitié. Elle est née du partage. Et pour répondre encore une fois à ta question, c'est ça le custom. Et Wiz & Waves, aujourd'hui, ça apparaît comme notre le plus gros événement européen de custom culture. Je t'invite à aller au Wiz & Waves pour comprendre un petit peu qu'est-ce qu'aujourd'hui est cette custom culture. Il y a vraiment des custom builders qui viennent des quatre coins du monde en fait. Du Japon, des États-Unis. Et c'est ça, c'est le seul show en France aujourd'hui où on peut avoir cette scène culture. Cette recherche de l'esthétique, cette recherche de vouloir se différencier des autres, etc. Et on le ressent vraiment au Wiz & Waves.
aussi des courses de moto qui respectent le code des années 50, 60, 70. Et c'est très très beau à voir. So this race, it's more of an exhibition race. It's all different kinds of bikes, all different kinds of riders, from pro to complete beginner. And we have a good crowd here, so it's kind of mainly about putting on a show. We're just going to try and rip some laps, take the high line, send it sideways, kick up some dust, try and put on a show. Même aux États-Unis, on parle du Winston West. Les gens sont vraiment détendus. Je pense que c'est le cadre qui fait. Le cadre est extraordinaire. Enfin, vraiment. C'est fait partie de nous parce que nos parents étaient dans la moto. On utilise juste ce support pour nous permettre de nous exprimer artistiquement. On s'est rendu compte qu'on est nostalgique de ce qu'on n'a pas connu. On n'a pas eu 20 ans dans les années 80, et ben on va pouvoir le vivre maintenant et le faire vivre à travers nos créations.